الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала эггара хьалха вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна Къуръан доссош, цунна тӀе Жабраил малайк дайтуш, эггара хьалха доссийна хилла долу пхи аят, иза хӀун пхи аят дара аьлча: بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Ахь дӀадеша ахь, долу хӀума хьакхуьллина хилла волчу Делан цӀарца дӀадеша ахь. И Дела ву иза, адам ша хьакхуьллина хилла волу Дела ву иза цӀих. Ахь дӀадеша ахь, боху Дала юха а. И хьан Дела сийлахь ву хьуна, и сийлахь волуш волу Дела ву хьуна иза, ша Ӏамийна хилла верг, кхин верг. Адам ша Ӏама а дина къоламца. Оцу адамна дӀа Ӏама а дина, цунна ца хууш дерг. ТӀаккха эггара хьалха вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга доьссина хилла долуш долу аяташка вай ладоьгӀчи, Дала дӀадеша боху. ДӀадеша ахь, тӀаккха а дӀадеша ахь. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала юха а боху цуьнга: بسم الله الرحمن الرحيم. قل, ахь алай, пайхамар: رب زدني علما. Везан Дела, со совваккхахь хаарехь. Хаарехь совваккхахь со, Ӏилмангахь совваккхахь со, ала ахь. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцуьнга Дала Ӏалам шен дуьхьа а кхоьллина, Ӏаламаш къинхетам беш вайтина хилла волу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дерриг а Ӏилма шегара дӀадаьржина хилла волу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьнен чохь мел долу нур шена тӀера дӀадахана хилла волуш волу, шен нуьрах долу хӀума хьакхуьллина хилла волуш волу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Дала Лавхьул-Махьфуз чохь долу хӀума а яздайтина, аввалера дуьйна схьа эхаре кхаччалц хин долуш долу хӀума дерриге а яздайтина хилла болуш болу и къолам шен нуьрах хьакхоьллина хилла волуш волу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцуьнга Дала: со хаарехь совваккхахь, ала ахь, бохуш хилчи, тӀаккха вайн тӀехь ду хаар, вайн тӀехь ду Ӏамадар, вайн тӀехь ду дешар, вайн тӀехь ду Ӏилма Ӏамадар. ТӀаккха вайн тӀехь ду вай вахар тодеш долу Ӏилман дакъанаш Ӏамадар. ТӀаккха муьлххачу агӀора а, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна бусулба уммат, и уммат жехӀалал чуьра хьадоккхур долуш долу бахьана леладар. И хӀун дара аьлчи, иза дара Ӏилма Ӏамадар. Иза дара дин довзар. И дара дин дозанаш лардар. Ӏилма ахь Ӏамайчи а тоьуш дац хьуна, оцу Ӏилманца Ӏамал хьан яцахь, хьо Ӏилма лардеш вацахь. ТӀаккха оцу Ӏилманца Ӏамал хиллачул тӀаьхьа бен оцу Ӏилмано пайда бийр бац нахана а. Цундела вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцуьнга Дала дӀадеша ахь бохучун маьӀна: Къуръан дӀадеша ахь, тӀаккха цигахь Дала ша адам Ӏамийна хилар, адам Ӏамош хилар, адам къоламца Ӏамийна ша хилар, тӀаккха шен лууш долу хӀума шен луучунна хоуьйтуш ву ша, боху Дала Къуръан чохь. Шен лууш дерг шен луучунна хоуьйтуш ву ша. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Го бийр ма бац цара оцу Делан хаарах, оцу Делан Ӏилманах, оцу Дала лиъначул бен. Шен лууш волчунна, шен лууш болу барамехь хоуьйтуш ву Дела. Амма хьадисул къудсехь боху Дала: ахь Ӏилма Ӏамаде ахь. Ӏилма шегахь доцуш волу саг, Ӏилма ца Ӏамош волу саг, хьекъал дац цунна. Хьекъал доцуш волуш волу саг, тӀаккха дин дац цуьнгахь. Дин доцуш волуш волу саг ялсамане гӀорг вац иза аьлла. Цундела, масала, цхьаволчун мотт тарло, иза массо а саг Ӏелам саг хилар ма вац. Массо а саг Ӏелам саг хила веза боху маьӀна дац цунна. Амма хьуна хьайна, стагана а, зудчунна а, хаан ца долуш долу перз дерг, ламаз дерг, ламаз эцарах дерг, ламазан цӀанонах лаьцна дерг, тӀаккха кхидӀа долуш долу, масала, хьарам-хьанал хаарах лаьцна дерг, тӀаккха Дела вовзар, Дела цхьаъ хилар, тӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилар, тӀаккха бусулба динехь хьуна ала мегаш доцуш долу хӀума ала мегаш ца хилар. Масала, хьуна хаа дезаш долу хӀума, хьайна ца хууш долу хӀума, хьо Ӏилма Ӏамадан говза вацахь, хууш болчу нахе ла а догӀуш, хатта а хоттуш, Ӏамадар иза ду Ӏилма Ӏамадар, иза ду хаар, иза ду хаар лахар, Ӏилма лахар ду иза. Цундела, тӀаккха вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьаб хилла Абу Дарда. И Абу Дарда Димашкъехь хилла Ӏаш. Оцу Димашкъехь иштта цунна цхьаьна хилла волуш волу Касир бин Къайс бохуш волуш волу дуьйцу иза, цунна уллехь хиъна шора ша олий. ТӀаккха цхьа стаг веара цунна тӀе, иштта цхьа хӀума хатта веанера ша Мадинатера аьлла. Мадинатера кхуза йохкар-эцаре веана хьо, ца веана ша. Кхин болх бахьаш веана хьо, кхин болх ца беана ша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнгара хьуна хьан хазна долу къамел, Ӏилма хьоьгара хьаэца веана-кх ша аьлча, делахь шена хезна хьуна, Делан элчано олуш, элира цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏилма Ӏамадар некъа тӀе вер ма вац бусулба стаг. Ялсамани чу боьдуш болу некъ цунна Дала атта биний бен. Оцу некъа тӀе вер ма вац иза, малайкаш цунна тӀемаш, тӀаккха церан когаш кӀел тийсуш бен. Оцу некъа тӀе вер ма вац иза, сигаланашкахь, латтанашкахь долуш долу хӀумано царна гечдар доьхуш бен. Вай пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Ӏилма эца, хьаэца аша, тӀаккха Ӏилма дуьнен чуьра дӀаайбадалле хьалха. Ӏилма дуьнен чуьра дӀаайбадалар маца ду? Ӏелам нах дуьнен чуьра дӀабовларца ду. Хууш волу саг дӀаваьллачул тӀаьхьа хатта саг ца хуьлу хьуна, хьо новкъа ваккха саг ца хуьлу, хьуна некъ хьахьеха саг ца хуьлу, тӀаккха хьо кхето саг ца хуьлу. Цундела, тӀаккха тӀаьхьа ду вайна Ӏамадар, сутара хилар Ӏамадарна тӀехь, доьзалшка Ӏамадайтарна тӀехь. Дуьнен чу бевллачу дийнахь схьа пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-Ӏилму минал махди илал лахьди». ТӀаккха Ӏилма Ӏамадар иза аган чуьра хьалагӀаьттинчу дийнахь схьа хьо лахьти чу дӀачуваххалц ду хьуна аьлла. Аган чохь долуш долчу беранна, аган чохь долчу дуьйна схьа хьо Ӏамош долу хӀума, цунна хаа дезаш долу хӀума дӀахьеха волавала веза хьо. АллахӀ Дела цхьаъ хиларна тӀера дӀа а волавелла, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза бакъварна тӀера, тӀаккха иза мила ву дӀадийцарна тӀера, бусулба дин довзийтарна тӀера дӀа а волавелла, тӀаккха оьздангалла, гӀиллакх, хьарам-хьанал къастар, мегаш дерг, ца мегаш дерг, тешаме дерг хӀун ду, тешаме доцург хӀун ду, харцдерг дийцар муха ду, тӀаккха бакъдерг дийцар муха ду, и дерриге довза а довзуьйтуш, кхиа бан безаш бохуш Ӏама а даш. Цундела чӀогӀа ду Далла гергахь Ӏамадар. Вай кхачам бан мегар доцуш, бохург хӀун ду хьуна аьлча, суна мин цхьа хӀума хаьара аьлла, хьуна дагадеанчу минотехь, суна цхьа хӀума хаьа бохуш волу саг, иза жехӀил хиларал билгало ю хьуна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Суна цхьа хӀума хаьа бохуша, цу хӀуманца кураллеш волуш волу саг, иза жехӀил хилар билгало ю хьуна аьлла. ЖехӀил хилар билгало хӀун ю иза? Дала Къуръан чохьа вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, со хаарехь сов ваккхахь ала шега, иштта деха шега бохуш хилча, хьо сов мел волу а, сов долуш ду хьуна, хьуна хьашт мел ду хьо сов вала. ТӀаккха цул арахь, масала, хӀинца кхидӀа университеташ хила, институташ хила, цигахь Ӏамош долу Ӏилман дакъанаш, уьш муха ду техьа, уьш Ӏамадар муха ду техьа, ял йолуш ду техьа, мел болуш ду техьа аьлча, массо а Ӏилман дакъа, математика хила иза, физика хила иза, тӀаккха хими хила иза, географи хила иза, тӀаккха литература хила иза, тӀаккха грамматика хила иза, бен дӀа а дац, муьлхха а долуш долу Ӏилман дакъанаш, уьш, тӀаккха цунна говзал, цунна чӀагӀал, цунна бух, цунна тӀум, иза бусулба дин Къуръан тӀера хьаэцна ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна къамел тӀера хьаэцна ду, лоьраллин Ӏилма тӀе кхаччалц, астрономи хила иза, муьлхха а вай шернашкахь беш болу хьесап хила иза, беттанашкахь деш долу хьесап хила иза, сахьт лелаш долу сахьт хила иза, муьлхха а болуш болу болх Къуръан чуьра хьаэцна ду, цу заман чохь болуш болчу Ӏелам наха и Ӏилман дакъанаша цу тӀехь белхаш а бина вахьадехкина Ӏилман дакъанаш ду, цу тӀера хьаэцна дуьнен чу дӀа мел даьхьна долу Ӏилма а. ТӀаккха цу тӀера хьадохуш ду массо а хӀуманна, масала, лелаш йолу машен, доьдуш долу кема, тӀаккха муьлхха а йолуш йолу технологи олу цунах, иза шен математический основа а йолуш, шен бух болуша, тӀаккха Ӏамадар Ӏелам наха дӀахьехна а долуш хьадаьлла ду иза, цундела цигахь, цигахь, цигахь доьшуш волу саг, цунна ша араволучу хенахь, цунна ният муха хила деза и Ӏилма Ӏамадан? Делан дуьхьа, тӀаккха бусулба нехан вахар тодарна дуьхьа, тӀаккха сайн вахар, сайн доьзал вахар, тӀаккха лардарна дуьхьа, тодарна дуьхьа, хьанал некъ барна дуьхьа, тӀаккха я Ӏилма Ӏамадан ният ду-кх сан аьлла, иштта ният долуш, дӀа а оьцуш, хьа а вогӀуш, и Ӏилма Ӏамош волу саг, тӀаккха йоккха ял ю цунна, мел бу цунна, тӀаккха пайда а бар бу цунах. ХӀунда? Масала, массо а саг ма вац цхьана Ӏилман декъан чохь волуш. Цхьаверг лор ву, важа гӀишло юхуш ву, важа некъ буьллуш ву, важа, тӀаккха сенал дӀаюьйш, иза кхиош, цунна говзалла йолуш ву. ТӀаккха муьлхха а волуш волу, хаар охьало волуш волу саг, иза оьшуш а ву, Далла гергахь веза а ву, тӀаккха цунна мах бу. Цундела Ӏилма Ӏамадарна мах, чӀогӀа бу цунна мах. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх, тӀаккха жоьжахатенахь хьалха бевлла болуш болчу нахе хьовса лууш шу далахь, Ӏилма Ӏамош болчаьрга хьовсалаш. Цхьа а шеко яц, дин Ӏилма коьртехь ду. Къуръан Ӏамадар, бусулба дин Ӏамадар, иза коьртехь ду кхидӀа долуш долчу Ӏилман дакъел. ТӀаккха Цига тӀера ваха доьдуш ду, тӀаккха цу чу догӀуш ду, тӀаккха мел цу кӀел хьадогӀуш ду, мел шадерг а. ТӀаккха жоьжахатина хьалха бевллаш болчу нахе хьовса лууш шу далахь, Ӏилма Ӏамош болчаьрга хьовсийла шу аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цара дӀабоккхуш болу хӀора ког, цу кога цӀарах Дала цхьацца шарахь Ӏибадат динчу санна мел язбо царна, цара уьш дӀакхаччалц, хьаюхкхаччалц Делан новкъахь хир бу уьш, тӀаккха ялсаман чохь цӀа а дугӀур ду царна. Оцу тайпана Далла гергахь деза ду-кх Ӏилма Ӏамадар, вай Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба нах, шен уммат сутара даьккхина Ӏилма Ӏамадар тӀехь, деза дийцина цо иза. Ӏелим саг аьлла цо. Оцу Ӏелим саг вазалла шуна тӀехь муха догӀу аьлча, тӀаккха шух эггара лахара волчунна тӀехь шен вазаллех тера ду шуна тӀехь оцу Ӏелим саг вазалла аьлла цо. Иштта, тӀаккха деза ду Ӏилма, Ӏилма Ӏамош волу саг, тӀаккха Ӏилман охӀла волу саг. Амма оцу Ӏилман охӀла болуш болчу нахана хаа дезаш дерг хӀун ду? Царна хьабелларг тешам бу АллахӀ Дала. Хьуна мила хаьа, бен а вац хьо, хьо Ӏелим саг хийла хьо, хьо молла хийла хьо, тӀаккха хьо Ӏилма дӀахьоьхуш хийла хьо, тӀаккха я лор хийла хьо, я гӀишло йохуш хийла хьо. Хьуна хьабелларг тешам бу АллахӀ Дала. И тешам лар ца бина волу саг, и цӀена ца лелийна волу саг, иза Делан дуьхьа цунна некъ ца бина волу саг, тӀаккха цу юккъе, тӀаккха эшам болуш долу хӀума боху догӀу аьлча, ша дой хууш харцахь дерг деш, ша леладой хууш ямартло а еш, галам мила хьо сан гал волуш хуьлу, вай къиной дай ду иза. Амма аманат Ӏеха дойий хууш, тешам Ӏеха бойий хууш, тешам бойуш волу саг, иза мунафикъ саг хилар белгалонех белгало ю иза цхьаъ, шолгӀа, цо беш берг пайда а бац, цо деш дерг зе ду. Цундела аьлла вай Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамийначунна ялсамане хирг ю, Делан дуьхьа Ӏилма ца Ӏамош, тӀаккха и Ӏилма лахар, тӀаккха я дуьненан сий лакхадаккхарна дуьхьа, я нехан яхь шена тӀехийзорна дуьхьа, я нехан нахера хӀума шена кисана йилларна дуьхьа, тӀаккха оцунна дуьхьа шена Ӏилма Ӏамош волу саг, тӀаккха иза цунна хир ду цунна иза, цул арахьа ялсамане хир яц цунна аьлла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.